I don't want peace. I want problems always. Jesus! The blood of Jesus. Jesus! You are just walking majestically, forget that thieves are following you. You are a fool. Jesus! The blood of Jesus. Jesus! Jesus! Young man, what's this? What is this? My husband. Baby. What is happening? Imagine this idiot poured me urine. Where do you get the urine? No, no be only me o. No, wait, we dey too, we dey too. Photo, no be juju. Area babe. What? You dey go Zingen? Area babe. You dey go this place? We been dey too o. We been dey. Must be stupid. Oh God. Jesus! Where do you get the urine? No, na from her, na. From my own wife? How did you get my wife's urine? How? Who sent you? Na one baba, one native doctor wey poverty dey kill me, I meet am as I wan do money ritual. Oh my God, we dey too, no be only me o. You are dead. Take me to the native doctor. Now! Make I call am, make I call am. Call him. My own wife. Ma put am for loudspeaker. Hello? Hey, speaking. Baba, na the urine o wey you say make I go carry. I don carry am o. As I carry am now, e come fall for soldier man head. How I go do am now? You go and see soldier urine. She what? Ah, that concerns you. Let me tell you. As I'm speaking now, I have repented. Oh yes, I am now born again. Chai. So I'm going for evangelist. Yes, pastor for that matter. Bam. So sort yourself out. You don become pastor. See, let me tell you, for your information, repent now. Oh yes, before they use you or burn you alive. Oh yes, repent. For I have repented. That way be. What? You dey go Zingen? Pastor. You dey go this place? You don cause the call o. You must be stupid. 70 years old man. You are dead. What? Nigeria is not for Charlie boy. Eh? Our people are only qualified to guide pipelines. Funny people.